Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar kata dan kalimat dalam bahasa Madura yang biasa digunakan ke antar teman yang sebaya atau yang lebih muda, atau bahasa Maduranya enjâ' iyâ. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kita. Minta. Mènta. Mènta. Adik minta dibelikan mainan. Alè' mènta mellèyaghi èn-maènan. Alè' mènta mellèyaghi èn-maènan. Pulang. Molè. Molè. Kakakku baru pulang bekerja. Tang kaka' ghi' bhuru molè alako. Tang kaka' ghi' bhuru molè alako. Makan. Ngakan. Ngakan. Ada ular memakan ayam. Bâdâ olar ngakan ajâm. Bâdâ olar ngakan ajâm. Mengantar. Ngater. Ngater. Setiap hari ayah mengantar aku ke sekolah. Bân arè ayah ngater engko' dâ' sakola'an. Bân arè ayah ngater engko' dâ' sakola'an. Menambal. Nambel. Nambel. Aku menambal ban di pinggir jalan karena bocor. Engko' nambel ban neng pèngghir jhâlân polana bhucur. Engko' nambel ban neng pèngghir jhâlân polana bhucur. Membawa. Nyambi. Nyambi. Tadi kamu membawa apa? Ghellâ' bâ'na nyambi apa? Ghellâ' bâ'na nyambi apa? Menumbuk. Noto. Noto. Ibu menumbuk padi di dapur. Ebhu noto padi neng dâpor. Ebhu noto padi neng dâpor. Berhenti. Ambu. Ambu. Udin berhenti bekerja karena sudah tua. Udin ambu sè alako polana la towa. Udin ambu sè alako polana la towa. Ambil. Kala'. Kala'. Tolong ambilkan minumanku di sana. Tolong kala'aghi tang ènoman neng kassa'. Tolong kala'aghi tang ènoman neng kassa'. Melompat. Alonca'. Alonca'. Ada katak melompat-lompat di batu. Bâdâ katak aca'-lonca' neng bâto. Bâdâ katak aca'-lonca' neng bâto. Melempar. Nambu'. Nambu'. Paman melempar tikus dengan sandal. Ghutèng nambu' tèkos bi' sandal. Ghutèng nambu' tèkos bi' sandal. Beri. Berri'. Berri'. Ali memberi uang ke temannya. Ali merri' pèssè dâ' kancana. Ali Berri' pèssè dâ' kancana. Minum. Ngènom. Ngènom. Setiap bangun pagi harus minum yang banyak. Bhâjjhâghâ ghi' lagghu' kodhu ngènom sè bânnya'. Bhâjjhâghâ ghi' lagghu' kodhu ngènom sè bânnya'. Mangala. Ngala. Ngala. Kamu harus mengalah sama adikmu. Bâ'na kodhu ngala bi' alè'eng. Bâ'na kodhu ngala bi' alè'eng. Tamba. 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 Anak itu tambah besar, tambah cantik. Na'-kana' rowa tamba rajâ, tamba raddhin. Na'-kana' rowa tamba rajâ, tamba raddhin. Dulu. Lambâ'. Lambâ'. Dulu, waktu masih kecil, kamu suka menangis. Lambâ', teppa'eng ghi' kana', bâ' dhujân nangès. Lambâ', teppa'eng ghi' kana', bâ' dhujân nangès. Pikiran. Pèkkèran. Pèkkèran. Jangan banyak pikiran, biar tidak cepat tua. Jhâ' bânnya' pèkkèran, malè lo' ceppet towa. Jhâ' bânnya' pèkkèran, malè lo' ceppet towa. Bherrâs. Ghâli. Ghâli. Keras sekali batu itu. Cè' ghâlina bâto rowa. Cè' ghâlina bâto rowa. Putih. Potè. Potè. Bajunya Bu Dokter berwarna putih dan bersih. Kalambhina Bu Dokter abârna potè bân bersè. Kalambhina Bu Dokter abârna potè bân bersè. Dingin. Terro. Terro. Aku ingin makan buah-buahan yang segar. Engko' terro ngakan wâ'-buwâ'ân sè seggher. Engko' terro ngakan wâ'-buwâ'ân sè seggher. Rumah. Bengkong atau roma. Bengkong atau roma. Rumahnya besar seperti istana. Bengkona cè' rajâna padi istana. Romana cè' rajâna padi istana. Halaman. Tanèyan. Tanèyan. Enak sekali punya halaman yang luas, bisa dibuat bermain bola. Nyaman ongghu andi' tanèyan sè luwas, bisa èghâbây amaèn bal. Nyaman ongghu andi' tanèyan sè luwas, bisa èghâbây amaèn bal. Surat. Sorat. Sorat. Tiap hari anak itu menulis surat buat orang tuanya yang bekerja di luar negeri. Bân arè na'-kana' rowa nolès sorat ghâbây dâ' orèng towana sè alako neng naghârâ lowar. Bân arè na'-kana' rowa nolès sorat ghâbây dâ' orèng towana sè alako neng naghârâ lowar. Keinginan. Karep. Karep. Aku tidak mengerti apa yang diinginkan. Engko' lo' ngartè apa sè èkakarep. Engko' lo' ngartè apa sè èkakarep. Juju. Kompoy. Kompoy. Kakekku sudah punya lima cucu. Tang emba la andi' lèma' kompoy. Tang emba la andi' lèma' kompoy. Ghântè. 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 Aku tidak suka ganti-ganti HP. Engko' lo' senneng atè-ghântè HP. Engko' lo' senneng atè-ghântè HP. Tanya. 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 Siapa yang suka bertanya saat di kelas? Sapa sè segghut atanya teppa'na neng kellas? Sapa sè segghut atanya teppa'na neng kellas? Terang. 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 Terang sekali lampu di ruangan ini. Terrang ongghu lampu neng ruangan rèya. Terrang ongghu lampu neng ruangan rèya. Mellè'. Mella'. Mella'. Sepertinya Lala ngantuk sekali. Bangun tidur tidak bisa mellè'. Cora'na Lala cè' ngantogghâ, jâgâ tèdung lo' bisa mella'. Cora'na Lala cè' ngantogghâ, jâgâ tèdung lo' bisa mella'. Lubang. Lobâng. Lobâng. Lubang hidungnya besar sekali. Lobâng èlongnga cè' rajâna. Lobâng èlongnga cè' rajâna. Paku. Pako. Pako. Celananya Budi sobek terkena paku. Celanana Budi asebbhit èkennèng pako. Celanana Budi asebbhit èkennèng pako. Kalah. Kala. Kala. Kalah menang itu biasa. Kala mennang jiyâ biyasa. Kala mennang jiyâ biyasa. Kali. Kalè. Kalè. Empat kali empat sama dengan 16. Empa' kalè empa' padâ bi' 16. Empa' kalè empa' padâ bi' 16. Bagi. Bâgi. Bâgi. Kuenya dibagi-bagi sama temennya. Jhâjhânna ghi-bâgi bi' kancana. Jhâjhânna ghi-bâgi bi' kancana. Kerapan. Kerrabhân. Kerrabhân. Setiap tahun di Madura diadakan kerapan sapi. Sabbhân taon neng Madhurâ èbâdâ'aghi kerrabhân sapè. Sabbhân taon neng Madhurâ èbâdâ'aghi kerrabhân sapè. Membeli. Mellè. Mellè. Adi membeli sepeda baru. Adi mellè sepeda anyar. Adi mellè sepeda anyar. Cabe. Cabbhi. Cabbhi. Harganya cabe semakin mahal. Arghâna cabbhi sajân larang. Arghâna cabbhi sajân larang. Hujan. Ojhân. Ojhân. Sekarang lagi hujan deras. Satèya teppa'na ojhân dherres. Satèya teppa'na ojhân dherres. Sobek. Sebbit. Sebbit. Bukuku rusak disobek temanku yang nakal. Tang buku rosak èsebbit tang kanca sè mellèng. Tang buku rosak èsebbit tang kanca sè mellèng. Bekerja. Alako. Alako. Bekerja keras mencari uang. Alako sara nyarè pèssè. Alako sara nyarè pèssè. Tidur. Tèdung. Tèdung. Tidak boleh tidur di pagi hari. Lo' ollè tèdung ghi' lagghu'. Lo' ollè tèdung ghi' lagghu'. Duduk. Toju'. Toju'. Duduk dulu biar tidak capek. Toju' ghâllu, malè lo' lesso. Toju' ghâllu, malè lo' lesso. Berdiri. Nandhek. Nandhek. Anakku sudah bisa berdiri sendiri. Tang ana' la bisa nandhek dhibi'. Tang ana' la bisa nandhek dhibi'. Memakai. Ngangghuy. Ngangghuy. Banyak orang Muslim yang memakai baju baru saat Lebaran. Bânnya' orèng Muslim sè ngangghuy kalambhi anyar teppa' tellasan. Bânnya' orèng Muslim sè ngangghuy kalambhi anyar teppa' tellasan. Mator sakalangkong, terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dhâ' sadhâjâèpon para ghuru, sala lopota pangocabhân sareng tolèsan. Nyo'on tolong subscribe-aghi.